Иашҭхәа ақыҭан Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа русзуҩцәа иааныркылаз Баслаҭ ақыҭан инхоз 1971 шықәса рзы ииз Цугуриан Самвел Крикоро-иԥа зыԥсхы икыз автотранспорт агәаҭараан ирыԥшааит ахымцабџьар. Амашьына УАЗик ашьҭахьтәи аҭатәарҭаҟны амилициа аусзуҩцәа иԥшаан илыргеит азауад иҭнажьыз асистема Калашников иатәу автомат, иара убасгьы Симонов иконструкциа иатәу акарабин. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟазацәа ишьақәдыргылеит аҭҵааразы ирызнаргаз абџьар хкқәа ртехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу ахҭырҟьаразы ишеибаго. Изакәанымкәа ахымцабџьар аныҟәгара амазааразы атәылауаҩ Цугуриан иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп, иахәҭоу ахымҩаԥгашьа азгәаҭаны. Аус-лыргара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит Очамчыра ақалақь аҟны инхо 2003 шықәса рзы ииз Канџьиоглы Саид Гәырам-иԥа. Ашьаус аматериалқәа рыла азакәан шьҭа амамкәа иныҟәыргоз иҵәахны ирымаз ахымцабџьар асистема Калашников иатәу автомати аџьаԥҳани Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа илыргеит имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаҩ Канџьиоглы иҟны. Аексперт еилыркаара инақәыршәан, автомат 5,45 миллиметр иҟоу акалибр змоу ахҭырҟьаразы еибагоит, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, аиԥш зеиԥшу акалибр змоу аџьаԥҳаны акәзар, еибашьыгоуп. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ Канџьиоглы хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аус лыргара агәыԥ.